TV Kuki Channel, Chipinthei Talk Show, 24 channa. Tuni nilhah ahi National Gold Medalist Taekwondo a kon nungah Hathoikim Chongloi studio a kihoulimpi dinga hung jin amasan lemna kahin nei jin ahi. Kei jong kakipah e. Ahi ahile, Hathoikim, amasa in nangma chanchin themkhat nahin sei dem? Kamin chu ahile Hathoikim Chongloi ahin, kapa min Lamkhohao Chongloi, kanu min Phalkholhing Chongloi ahin, ucha mi nga kahiuvin, numei thum pasal ni, kapenna mun chu ahile, Haijang, Kangpokpi District ahi. Ale sopi nga lah a nang ijat chan nahi ham? Amilai kahi e kei. Amilai. O, kipa umin ahi ahile, hiche chu nangma chanchin ahitan na. Lekha simna langa hi ichan nasim am? Ningkum a chu graduate kachai ahitai. Graduate nachai. Ipi stream a nahin chai ham? Physical education a. Physical education a. Ahi a le Kim tua ikihouna ding ahin na. Adeh a tua ikihoulimna ding ahi, kichep gol seh lang ahin na. Naneo a kipat na hiche taekwondo a hin nahung lunglut ham ahilou ahile, ipi a kona hiche hi, nahung kichep ham? Kaneo a pat na hi kichep lang pang chu kana kikhat behseh pon kalut til a jong, iti sei dem. Chulai a, tua kana kichepna National Sports Academy a kalutna jong chu, kalut ding kona selection ho a kajao ding kona hoi. Ipi ham games, football ho lhangpi a, ho, akihen adang taekwondo ho hi ipi ham jong kahepon. Tua kana kichepna National Sports Academy a hi selection ihung bol uvin chu ahin, Kangpokpi a ni thum selection eibol uvin, phai in ni thum eibol uvin, Kangpokpi a hi, selection kamu sese chu Imphal mama Khuman Lampak ahin na. Selection eibol kit uvin chu ahi, taekwondo games nga aumin keiho school a chu, chu a chu kadei dei kilhensah uvin kei chun, chu a selection kahung jaona muna main stadium a khun, Khuman Lampak main stadium a khun, taekwondo kichem numei pasal tampi aumin amaho chu kavetna hile, katha nom in, kei jong fighter khat hi chu katha nom ahile, taekwondo hi kahung kichep pan ahi. Kipa umin ale, hiche taekwondo nahung lutna hi, numei hi ijat tabang vel nahi uvem? Alut hi. Amasapen a keiho school a numei alut chu hile, keiho taekwondo a chu mi nga bou kahiuvin na. Games dang ho a vang chu kahegam tahih e. Nga lah a chu ikhat eiho tah chanu, Kuki chanu nang bou nahi am ahilou le adang dang midang Keiho school a chu a National Sports Academy a selection eibol uva hi, kei bouseh Kuki kahi ahi. Oh. Kipa umin ahi ahile, selection ho a nachang seh nahung hitan na. Hiche taekwondo kahung kichep ding ahi nati ahi, nangma changseh nathanop jeh ham ahilou le na inkote in jong, nanu napa ti hon jong nang, natosot uvem ipi iti am? Keima changseh kathanop ahipon chu, selection kajao a, selection kahin mu a chun, ka inkote jong athanom thei lheh uvin ajeh chu eiho thinglhang mi koimacha, mi sports person hi tam behseh pon ahi chu a, kahung jao thei dinga, selection ho kahin mu thei ding, kahin mu chu kanu le kapa jong athanom lheh jeng amahon jong ei support uve. Kei changseh hilou a, amaho jousen jong ei support soh. Ale hiche taekwondo na, kichep gol seh lam hi themkhat, itobang ham akichep dan ti ho hi, ave ho mipi ho henga themkhat nahin sei thei dem? Taekwondo hi le martial arts ahin, chest le head na hi ilo a point kila ahin na. Chest a chu 2 points ahin, head na hi, 3 points ahin, taekwondo hi fight ahi, martial arts. Hiche points kila ho chu, thil chom hitan le, hiche taekwondo nahung kichep a kipat na hi na, state level ti, national level ti ho a hi vel ijat nakichep tam chule hoilai lai muna, nagache am, lolhinna nanei ho themkhat nahin sei thei dem? Kachena mun jouse jong chu seida tangin na, seida tangin. Medal kalah chu hile tuchan geiya kahung kichep a medal kalah chu hile 17 ahitan. State na hi hile 10 ahin na. Two gold medal, five silver, three bronze ahin, national a hi hile medal nga ahin. Gold medal khat toh, silver medal khat toh, bronze medal thum ahin, North East region a hi bronze medal ni kamu e. Ahile, na medal mu sese chu almirah khat lim ding ti nei ta chu la na le. Thil dang ima kipoh lou, na ji nei teng le chu na kikan thei ta chu la na. Ale, Hiche nahung lolhin a hi na. Nahung lolhin a hi eiho jalhang kiloikhomna a kona, mipi hon naloppina um tam? Chutah le, hiche mipi hon nakipapi dan ho tabang ahilou a le chu hi nangma nalunglhai nam, ipi ti am, eiho kikah a, kichep numei lah a dinga, keihon jong kajah uva chu kakipapi lheh jeng u, nalim jong chu itobang hi diham kana het lou hi na. Keihon kakipapi tabang a hi mi tampi tah in nakipapi ding chu mipi hon navailhunna ipi ipi nabolpeh um am chu chu themkhat nahin sei thei diham? Ningkum a JNK a National Taekwondo Championship a gold medal kahin lah hin, kei, keiho constituency a na. MLA Minister Pi Nemcha Kipgen airport nei navailhun in aban le adang dang organization hin ADC member ho hin jat chom cheh kiloikhom jat chom cheh in ei navailhun uvin. Kachunga kipa thu sei jong aumin, tah le organization jat chom chom hon jong ei hung kipapi uvin na, atum ben in hung uvin hung kipapi uvin. Aboncha in ei support soh kei uvin, amahon iti sei diham. Khat le khat, ei tilkhou soh kei uvin, u le nao hen lang, mun jat chom cheh a kiloikhom ni ho hen lang, jong le. Amaho chung cheh in kalung alhai in kakipah e. Ya, nangma akilop ni chun kihung hih jongle, mi jouse adeh in pasal ho chu chom in koi tau tin, pasal langa ga ti dingin eiho akichem aminthang inei soh kei uvin. Tah chu nu Kuki chanu lah a dinga, amasapen history khat jong na, khanggui thusim a kisei di khat jong nabol tah jeh in, amasan, hiche Impact TV viewers ave jouse thakhel in, numei ho jousen jong kakipah uve ti hi nang koma kahin seinom in, namaho thakhel in. Ahi ahile, nungah khat hina in, serious question chu chomkhat nga hitin, thu khat kahin doh nom in, nungah nahin, namel jong hoi in, lekha jong nathem in, ahi ahile, gollhang ho hin, nadeicha tam ding hin na. Gollhang ho hin, abang khat in ga gel dan a chu, chinu toh hun kicheng hen lang hile, ti a lunggel nei, ti ho tabang hi, nahet kha um pi tiam. Ei bou kha dem ti lunggel nei um dem naja kha um chu ho tabang hi. Ka kom ta a, sei vang chu um behseh pon na, ahivanga, iti sei dam, gal thu lam leng, thu lam leng a na. Itobang a chun kaja in, ahivang, kho kasa dih poi. Ti chu anop nahi a na, mihem kihin tin na, hile. Mihem hin dan kibang lou hin na, jat chom cheh hin kho kasa poi. Kipa um lheh jeng in na. Ahile, kimkhat vei kaga doh nom kit chu hile, kingaipi nanei tam? Kanei e. Phai. Nanei jongle kho, hijongle nanei a, hijongle amin che tah khat toh hung kicheng in ajeh chu. Tutu a eima ho Kuki society a dinga lekha lang chu hile athem atam nan, lasa them atam in lam bol athem in hijongle. Mihem in kithang-atpi pen chu, na state level hin lang, national level hijongle minthang tah a, tah chanu, Kuki chanu min pu a nachepi hi jeh in na, kisonpi um lheh jeng in gollhang phatah jong namu ding kinem um in, tun aban hin, chomkhat iga nui thu tin, gollhang ho nahet diu chu ama hi a-ong nalai hi e, o. Ale, hiche lolhinna nahin mu a hin na, Kim, Manipur sorkar a kona, ti chu ita kithopina ham ahilou a le ipi ipi um chu la na abang khat, boxing a ti ho, Mary Kom ho tabang, Sarita ho ti tabang ho koma na, amaho tabang a hiti a chanvo Manipur sorkar in napeh na um tam? Um hih lai e tu gei. Um lou lai na. Aban teng le vang chun hung um nante na. Kim, hiche taekwondo hi na, eiho, eimite, Kukite lah a hi na, ichan gei in kichepi le ti lunggel nanei em, adang dang nang tilou, midang in jong hiche golseh a hi ahung lut ding nadei em, itobang ham aphat dan ti ho na, chu chu, athanom jong mi um ding ahi na, amaho dinga chu alampi nakomopi thei dem? Kichep golseh hi, eiho thinglhang mite hi atamjo hi alunglut behseh pon na. Kei ga mu dan a chun, kichep golseh apha lheh jeng in ajeh chu mihem khat mi hetthei khat hi ti tia lekha sim seh seh hithei pon na. Film tho ham ahilou le jat, thil dang dang a kimanchah ham jong chu angai jin ahi vang a chu. Mi ga angaisang thei hi ti vang chu, player minthang tah khat na, mi hetthei khat hi ti chu athupi mama jing ajeh chu, inam sung igam sung jong kichoihoi thei hin. Tua khangthah te koma, koi tabang kichep golseh langa lunglut nei mi um jong le, ibol jing diu ahi, ajeh chu eiho hi thinglhang mite kichep golsetna langin lhasam uvin, khat le khat ibon cheh uva, akichem ho, player jouse kitilkhou to uva, ikitosot to leu eiho jong Meitei ho mi sang tahtah phe uvin na, eiho koimacha international a medal la jong i um hih lai uvin. Hichu hi khangthah ten tampi in kichepna lang hi hin lunglut hen lang hile, ihin lah jou diu, ijat in nam jong ichoisang diu ahi, ti hi kaseidoh nom e. Ahi ahile kichepna golse a hiche taekwondo nalutna hi na, practice ti ho hi ahah lou umlou ahi na. Practice hi ipi ti nabol am, diet ipi ti nabol am, nikhat le vel ijat, ti chu lekha simna phat tailouva hiche taekwondo practice na hi pung ijat tabang nasuhlut nam? Nikhat na pung 6 sung kabol uvin. Hiche a hi, lel kiti chu ni practice tournament ho umlou lai le hin, nikhat na ni vei kabol uvin, tournament ahung nai teng le nikhat na practice thum vei kabol uvin na. Adeh seh in mun chom a ahilou le national a participate ibol ti kon teng le kon coaching eibol jiuvin hiche ho lah a, iti sei ding ham, coaching jong ahah lheh jeh in practice jong ahah in, kichep golse chu anom pon na, lekha sim tabang adang dang ahipon. Phat chomcha kichep sunga pung 2 pung 3 sung kichep sunga kho thoh hat angai jin. Aban le thil ipi ham, ibolna lam panga hi lunglutna nei ngai jin, tom ngaina nei ngai jin. Kichep golsetna langa hi tile, ahah dan ma chu atamjon hi chu kei diu katahsan in ha sei jongle. Ahi a le, hiche nabolna uva hi lekha sim toh nakop mi le lekha sim jong nache jompi ding nagot ham, nangah kigot ham le hiche golse jong hi ichan a chepi ding ti lunggel nanei em tua hi? International gei vang hi chepi ding ti hi kagel in na, tumasang a hin, last month a, May a hin Delhi a International Taekwondo Championship na min cha hin kache in kei jong India min represent kabol in ahivangin, vangset umtah in quarter final in ka loss a min na ima kala jou tapon. Chujeh a hin international a hi khatvei international a medal lah ding ti hi tua hi katup pipen ahi. Ahi chu, ahi chu, phat jouse a chu kilolhing lou ahi na. Inikho jong um ahi in nang jong lunglhai hih in lang akit teng le natup bangin international a chun lolhing teitei in lang, avel in hung minthang kit in lang na. Ahile, nangma mudan a hi eiho Kuki society Jalhang kiloikhomna ahi na. Society khat hin semphatna dinga hi khangthah te hon ipi bol u le ikhangtou thei diu vem? Adeh a gasei ding tulai hi khamna thei, ahilou a le ipi ipi ham lampi um in na. Hiche hi achom in koi tate nangma gel dan a eiho Kuki society khantouna dinga hi khangthah te hon ipi panmun la le hoi nasam, nangma lunggel thangphat hi sei. Khangthah ten cha hi ibolna jouse uva kicheh tah a na, eima chena lampi line a hi kicheh tah a che ding, aban le masapen a Pathen het angai jin. Pathen het le thil jouse lampi pi um ahin na. Chujeh chun khangthah te hin Pathen het uva ibolna lam jouse uva lekha sim hon nang phatecha lekha sim diu. Lekha simna lolhinna ahin nei teng le amahon jong iti sei ding ham, imacha hilou le society sung chu kisem nom nom le kisem thei lou ahin na. Chujeh chun lekha sim hon nang phatecha lekha isim diu, ibolna lam jouse, line jouse uva hi phatecha ichepi uva, i success teng le society sung hi khangthah ten idei bang tah uva na, ihina bang tah a ihin semdoh thei diu katahsan e. Ahile tua khangthah atamjo hi eiho society sunga khangthah te ho hi na, atamjo hi gasei dingin kingolsahna lampanga alut gam tan na. Hiche hi amaho chunga hi lunggel itobang nanei em? Chuvang chu mihem chu, mihem kibang lou hin ama ama lunggel ahi in na. Amahon jong abol a chu, ase, ahena sasa bol jong um din, ahet louva bol jong um din, ahivanga amaho chu nikhat le hung kisih thotho diu ahi, ahivang thil phalou bol jeh a chun akhamna thei a, kingolsah hen lang, ati a chun khangthah ho khamna thei a hen lang, kingolsah lou ding, hinkho hi phatecha man a na. Iti sei ding ham. Aman lut dan hi. Aman lut dan hi het angai je. Kim, ikihoulimna hon asot jep tan, chomkhat break lau hite o. Break akichai tan, tun nungah Hathoikim Chongloi toh kihoulimna banchop kit tange. Ahile Kim, ken kadoh nom hi ahi ahile, tua hiche taekwondo nakichep pa hi na, hiche nakichepna a kona hi, Manipur chu hile Manipur sung hitan na, gamdang a nache tengle na, gamdang a nache tengle khun hahsatna ipi tabang kimaitopi na nanei um am? Gamdang a hahsatna chu journey sunga jong khun weather kisuh lou le tijan chu asat ham khat. Eiho Manipur a asatna hi jong le kache nau mun adap ahilou le Manipur a adap nau le kache nau mun asat ho tengle weather kikhel le le tengle hin, iti sei dam kilel jin tah le journey asao dung tengle jong, akilel jin amun thun tengle iti ham idei bang tah a kimang chu thei lou. Amun a chu free time kinei lou na, phat, in phat kinei lou, chuji, tabang ho hi, weather kisuh lou, weather ho kikhel ji hin, akilel jin. Iti ham itahsa nong tong kha in na. Tah le kichol man lou ahin ilhun ni le vojing kipan, ajing a pat na ho, ipi ham kichem pan, ahilou le jan khang kim le kilhun ho ti ho hi, ahung a, aha um jin. Hichu hi restless ji val in na keiho ding hin, tabang ho hi themkhat akilel e. Gentheina, neh le chah lang la hahsa? Neh le chah lang chu. Mun tin gam tin a neh le chah kibang lou ahin na. Hichu hi, mun chom a che le neh le chah chom chu hin themkhat kigenthei ji chu. Ei kiche ma kiche ahin tahsa, itha hat lou le neh lou le thei lou ahin na, itha um lou de hin neh lou ahile. Kiche ma kiche ahi a chun neh teitei de hin ahivang a chu eiho lang neh toh amaho lang neh toh kikhit tengle chun kine thei behseh lou. Chu a jong hin themkhat. Chu hi tahsa lhahsamna jong themkhat jong hung um thei a na. Ahile nache tengle hin, gampam a kiche ma nache doh teng u le hin na. Na coach ho bou toh nache ham le na inkoten jong nanung ajui ji am? Coach toh team manager um ji na amaho hin eijui jiuvin. Inkote chu pui thei in ahi vangin ka inkoten ahin jui kha ve ji chu, inkote apui teng atum a na. Iti ham financial lang jong, en kibol ji a chi ji a chun ka inkote kapui kha hi. Ahile tua hi nangma nalungtup hi international level a khatvei na, lolhin di hi natup ahin, nahung jong nahung lolhin tei ding ahin na. Ahile tua hi, nungah khat hina in na Kim, gati dan a chu, ji nei ding, cha nei ding, lunggel jong chu nanei tho ding katahsan in na. Ale, itobang pasal itobang nadei am, kati dan chu, deidan, mihing deidan kibang pon na. Naji dinga chu itobang pasal nadei am, themkhat nahin sei thei diham? Gollhang ave ho jong themkhat na, ana thanom jong um mai thei. Avang hi, amasapen in Pathen he mi kadei in aban le, khamna thei a kingolsah lou mi kadei lheh jengin. Chu kaha dei hin aban le, kalunggel eihetthem peh mi na kei eihetthem ding mi kadei e. Eingailu ding, eihetthem. Ahile, ikhat, amang chu kichep golseh mi mama hi jongle, Pathen he mi tua nasei ho chu hi phot na le khoh lou na. Kichep mi vang themkhat, ikhat jep pon na. Kichep mi vang kadei jep e ti dam. Hahsa ma le ti. Ahi a le, hiche kichep ma nache lou teng le hin na, Kim, in langa na um teng le hin na. Khatvei chu Facebook a kaga vet na hile, khat lou nakon kamu in. Na, tulai nungah lou che hi na, akimu behseh in. Lou a naga kon a, bon lhoh la naga um chu kavet na hile, he kati in na. Hiche lou nakon ho chu, nangma thanop a nache ham ahilou a le, nanu napa in hung in tia nache ham, chong chu themkhat kahet nom in, kidang kasah jeh a na, kaga doh hi. Kaneo a hostel a ka um a pat na chun, iti sei dam, chuti kaha mu be ji pouvin, chuti kamu atam pen a summer vacation, winter vacation hong 20 days ho kamu jiuvin, chuteng le hin. Chuti kanei teng le thinglhang mi kahi in na. Kanu in lou thinglhang le jong abol in, phai le jong kabol uvin. Chua chun kanu in kaneo a pat na chuti kanei teng le, phat ong teng le ama lou kon na in ama chin in eipui jin. Tu chung, tu masanga chang, tukum chang phu chu hile keiho chang kaphu ahin. Keiho chang phuna chu chi lou thei hi pon na. Ineo a pat na thinglhang mi hina kitong ahin, khoh kasa pon, ka inkoten sei jong leu kachi ji. Kipa um le in tulai nungah atamjo, kiti le, keiho nungah lai le nangho, hung nunga hi gap na, difference tampi tah, akikhelna tamtah aumin. Hitia national gold medalist khat naga hi nalai a, abana lou nakona Facebook a nahin post chu na. Amu jousen jong Facebook a amu jousen jong kidang asah ding hin na, kakipapi lheh in, nungah chonnem tah, nunnem tah ahi ti chu kahe in. Ahile hiche hi nungah khat hina lou naga kon tai na, twikhai ti jong chu um behseh tapon tin tulai chu na, in mun a tua ti lhung tan ahile, nungah khat hina a chu, na gold medalist mupa chu achom in koidoh hitin na. Nungah hina a hi chang nasep thei am, chutah le bu le me nahon thei am, name hon tui nam chu nungah in sei. Chang lang kasep thei in bu le me kahon thei in, bu le me hon them le them lou vang chu same kahon le kathem pen tah in na, adang sang sang. Same hon chu. Same kahon le kahon nai le ka in kate du pen tah jing in adang sang sang in. Abonchan kabol thei soh kei e. Kipa um e le, numei hina a, ima jouse khat lhing ahin, chuchu, hiche tuni a Chipinthei Talk Show kibolna ahi chomkhat ga nui u hite ti thu hin tun, thudoh themkhat agil deu in ga lut kit hitin na. Agil deu kit in ga nui deu chu chomkhat dalha hitin. Hiche nangma gel dan a hi, hiche social media hin na, social media hin ichan geiya khangthah te a dinga na, phatchomna akomu pehna, ti chu direction apehna, ichan geiya phatchom am ti hi themkhat hin sei thei ding ham? Chu social media a hi, hile phatchomna ti jong le, phatchomna tampi um in, setna ti jong setna tampi um in. Eima amang dan dan in pu ahin na. Chuchu le social media a hile, tulai idei jouse jong kive thei. Thil jouse muntin gamtin a mi hoilai ipi bol em, ama chu ipi bol em ti ho jouse kimu thei soh kei in tah le news ho jong hi na. Agang thei pen in paper ho sang in kimu gang tan. Hichu a hi, iti sei ding ham, khangthah ten aman them, amang them ho dinga chu man them hi, amang thei lou ho dinga chu setna hin. Ajeh chu mi themkhat lolhinna hihen lang, losapna, itham, ikhatna hijongle, boncha kei a social media a, gangchel jal a kimu jing ahin na. Mi alolhing khat jong chu social media a tulai Facebook a kimu ahin, Facebook, WhatsApp ho ahi. Chuchu alolhing khat jong chu, iti sei ham, khangthah lhasam khat jong chu, ama jong hiti tai, hiti doh, hiche boldoh tai, ken jong boldoh thei inge na, ken jong, iti ham, ama tabang hi hi inge, ama sanga sang jo inge ti ho hi, lungtup jong nei mi um intin, hitabang ho, iti sei ding ham, apha dinga mangcha ho chun aphatpi ding, ase ho, ase langa mangcha ho dinga chun asetpi ding. Nang hi kavet vet na hile Kim, na kum dongcha khat nahi vangin na lunggel hi na pilhing lheh jengin na. Kipa pachat na um lheh jengin. Ahi ahile, hichu social media a hi aphatna ho chu nasei tan. Asetna jong umin, asetna lang chu khat a ha focus da ta hitin na. Lolhinna khat inei teng le na, lolhinna a hi, mihing khat in na, ihin komupi, ihin puihoi mi umin na. Hiche nangma lolhinna a hi na, koi koi in nahin kithopi am, nu le pa ahilou ahile, oja ho, koi koi ho, hiti ho hi, ichan geiya amahon nahin kithopi uvem, hiche ho chungchang thu jong hi themkhat het nom nahin sei thei dem? Hiche, ahin kithopi chu mi tampi umin, aban ban hin sei leng, amasapen a kanu le kapa hin, ka insung mi hin, ka coach teni hin, adeh chu coach ho chu, kaneh uva pat na, kakichep til uva pat na na. Abon jong kakhut kakeng hin tupi uva hin, hil uva hin, hichan hin semdoh u hin, amaho chungin jong, amaho chung kakipana, kakipah lheh jengin tah le kanu le kapa hin, ka insung mi hin, aphat chen kei ding hin, hapta seh a Tuesday nilhah a kei ding ka insung miten taona eimanpi uvin maicham eisepi jiuvin. Amaho taona jal jong nga, amaho taona jal jeh a jong hichan hi kahin phah hin. Aban le kanu in jong atum beh in, tournament a kajao chan seh a play kanei chan seh le Pathen hengin an ngol in taona eimanpi jin kanu chunga kakipana sangtah kaphongdoh in. Aban le khosung mi houbung mi, eitaopi jing u le nao kin khet lou vang a mi tampi um ding hin loi le gol hen a nu le pa amaho chungin jong kakipah in, muntina loi le gol ei support, ei tilkhou jing ho, amaho jouse chung kakipah e. Ahile, na coach teni min chu nasei thei ding ham? Ahin hi Miss Anita le Miss Hari Pyari ahi. Oh, amani tua hi chulai khat, coach hi jing nalai hon na amani coach hi? International coach. Oh, ahile, nungah hi hon nalai ham le nupi hon ta? Nungah hi hon nalai e. Acha, acha, kipa um lheh jingin na. Ahile, nu le pa, inu ipa taona chu Pathen in asan tei ahin na. Ahile, tua bang khat khu ga chei tenga ahile, kahet nom khat chu, nabol lou ding ahi katina ahipon hijongle, mipi het dinga kaga doh nom chu ahile, kichep kona khu na, abang khat in football player ho bang khu, bang khat khu ga ve na ahile, alut kona hijongle, taona kiman lou, ipi kiman lou, I mean. Nangin hiche arena sung nalut kigot teng le khun, hiche naga kicheppi ding chu Pathen hou jong um ding hin, ahou lou jong um ding hin na. Hiche teng le khun nangin ipi nabol ji am, nakichep masanga khu? Field sunga kalut ding teng le Pathen nengin taona kiman ji. Nabol ding chu kahet thou in kaga, bang khat ahet nom, iti ham khat lunggel um ahilou a le, mihing hina bol lou ti ho, bol ho ti ho um jeh a chu ga kihet nom in. Ahi a le Kim, hiche tuni a, hichan geiya nahung mapui hi, amasapen in Pathen hitan, nanu napa hitan, na coach teni hitan na. Ahile, na muntina nahelou a nataopi, nasopi tampi tah um tan na. Ahile, tua hi, tulai relevant, tulai toh kitoh a na. Thu kija ho hi na. Hiche ga ti dan a chun, numei khat, masang lai a vang chu ihi a le, numei khat ahi ahile, gangtah a ji nei ding, gangtah a cha nei ding kiti ihi na. Ahile, tulai hin, khangtou toh dungjuiyin, numei in jong ama mun a athip thipna lama min phaona na, mi hetthei khat na um tan, ahivangin eima ho Kuki society sunga hin na, atamjo hin, chanu le chapa kikah hin na, lang neina anei uvin na. Chapa joh agel khoh in, chanu hi nangin jong namu ding hin, chithi akisim thei pou le, jinei tah tah ti ho lunggel hi um in na. Hiche chunga numei ho chunga, ipa teu, ipu te ho lunggel dan hi ipi ti nasa am, numei le pasal akikhet hi um dinga nadei am ahilou ahile, numei ho jong pasal tobang banga na, kitohchatna sem ding dan nadei am, hiche lunggel hin hin sei thei dem? Chuchu, kei gel dan in numei le pasal hi masang lai a chun ipi le pu te hovin numei le pasal kikah hin kikhetna sangtah ana koi uvin na. Tua hin leiset khantou toh dungjuiyin kikhetna hi aum tapon. Pasal ho bol bang bang jong numei in kibol thei tan. Pasal ho bol doh jou lou hong numei tampi in abol doh tan. Hichu hi, kei ga gel dan in vang chun akikhetna chu um nante ahivanga chu tulai mihem in putan na. Akikhetna chu mihem, numei hon jong pasal sanga aha kibol uvin, pasal ho sanga san ding ti soh kei uvin. Tu kei ga gel dan in tu khang a hin chi aum tapon. Minu mipa agel a jong chu um da pon ti ahivanga, akhang toh dungjui hin aum tapon. Aum tapoi ti kasei nom. Akhang toh dungjuiyin aum tapoi nati chu. Na, nang lunggel dan a chu. Ahivanga, mun khat, mun khat na, eiho ti ga sei dinga chu, khopi kom la, Kangpokpi, Churachandpur, ga ti ga het, kho kom a vang chu. Thinglhang langa khu um nalai hi chu. Nahet thei ma? Thinglhang langa um nalai a khu, numei le pasal kikhetna hi um nalai hi chu. Ahile Kim, tua eiho Kuki society hin na, Pathen lungset in football lang hijongle, amin thanga, tah chapa, kithang-atpi thei Kuki chapa na, phabep inei tauvin, numei langa nang bou bou nahung hi in na. Ahi a le hiche kichep golsehna lama hiche a um, amin thang tah chapa ho toh hin, nakimuto kha tauvam? Kimuto na gun vang chu ikhat kanei deh pouvin na, tua, kasei deh, sei min len dau ngel, tua, ama toh kimuto uvin Seikhao Tuboi toh kakimuto uvin, adang toh kakimuto kha lai. Adang toh kimu kha lou lai na. Tutu a, ikhat a, ISL player inei ho hi na. Semboi ahin na, Thongkhosem ahin, Boithang ahin, Seiminlen ahin na. Chutah le, isopiu adang kin kaga he chu tampi tah um nante hijongle, David Ngaite kaga he in na, Siam Hanghal ti ho kaga he in na. Amaho min hi, na jah teng le, ti dan chu paper ham ipi ham teng le, nang jong ipi lunggel na nei am, kichep gol seh lampang cheh nahi uvin na. Amaho min ho na hin jah teng le, nangin ipi lunggel na nei am? Amaho min i ga jah le ka thanlou ji lheh jeng in na. Kei jong ka kitilkhou ji lheh jeng in. Iti ham, eiho dam sunga hi player tam lou ji ahin, amaho ichan ho, ISL a kichep mi hung um a, alolhing ho ka jah jong le ka thanom thei in ka kipah in, kei jong ka kitilkhou ji. Amaho jong kipah lheh ding u hi na, ajeh chu numei khat, i nam kibahpi khat in jong hichan gei a na, amaho a chu le gold akhum in nanga chu hile amaho a sang a sang jo ti te na. Gold khat a sana kipaman na sa nahi in na. Ahi a hile, tuma bana hi ipi sports na, kichep gol seh na lampang a hi, tua hi na mabana hi kichep na ding, national level a ijat um am, state level a ijat um nalai am? Tu tarik a bang hi tournament hi khatcha kisa het lai in na. Winter season lang September lang la khun hung kipan inte. Tu kikah hi ale practice in bol jing am ipi ti am? Tulai hi practice ka bol pon, summer vacation ma hi in ban le, Delhi a, last month a Delhi a ka che chun weather kikhel le. Ka dam hi in cha hi lou ka neh jeh in tulai practice ka bol pon, rest ka la hi. I kihouna hon jong asot thim jep tan na. Achaina lang ding ngaito ta hi tin na Kim. Ahi a hile tua khangthah ho hi ipi thumop nom nei am? Kichep gol seh la lang lut mi ho koma ka sei nom chu thil i bol na masapen a Pathen het angai jin, aban le kichep di ti da hile, kichep gol seh na pan la di ti da hile, kham na thei a kingol sah lou di. Kikang se di. Kham na thei a pan a themkhat kikang se jep ding, aban le thohhat na nei ngai jin, hiche field a hi lut na hile, thohhat na hi thupi pen hin, thohhat na, thohhat lou le imacha kiche lhung jou lou di hin, thohhat na jong, thohhat na ngai jin, ban le adang dang a lunglut na nei, iti sei tham le khasim langa ho hen lang khangthah ten, i bol na lang lampi jouse uva lunglut a Pathen, he puma Pathen sung puma i che diu ka dei in, chuti le khangthah te hi i lolhin diu ka tahsan e. Mihing chu talent, abang khat chu lasah them, abang khat chu acting them um a, abang khat chu thusei a them um a na, abang khat chu lunggel na, pudoh thei um a, abang khat chu jih a them, abang khat asei a them um hin na. Nang hile kichepna langa them nahi tan na. Kipa um in, chuho jouse khangthah te hon jong, eima Pathen in eima eipeh talent a chu na, gunchu tah a, chutah le tomngai tah a pan ding ahi ti nungah Hathoikim a kon ija tauvin. Ahi ahile Kim tua hi, hiche Impact TV in na, Chipinthei talk show 24 channa ahi na. Nangma chulai a special guest a nahin kouna chunga hi ipi ngaidan nanei am, na ngaidan themkhat hin sei thei ding ham? Hin kou diu chu kagel long, kagel pha pon, kakipah lheh jengin, hitobanga Impact TV a jong eiho Kuki channel na um a, eiho nam sunga iti sei tham lolhinna hin nei ho, cha hi kihoulimpina talk show inei ho jong hi kakipah lheh jengin, kakipapi lheh jengin, ahin boldoh ho chungin jong Impact TV te chungin kakipana sangpen kaphongin, aban le mabanin jong Impact TV jong khangtou jing hen lang machal jing hen. Ahile, hiche kikah lah a chun na, amachal ding, ikhat ding hi thil chom ahitan na. Hung khangtou jing ding ahin, hiche Impact TV ahin, Chipinthei talk show ahin na, lampi jat chom chom in abang khat na hile, hiche sports jong aumin, chutah le thil dang dang a, ti chu lasa them ham ahilou ahile, thusei them ham ti ho hi akikou jingin na. Hiche ho lah a, ajat jat umin. Hiche ho hi ichan geiya hi, hiche Chipinthei talk show pa hi na. Mipi ten ipi lampanga hi itosot uva le, tua sanga hi lolhing jo thei ding ham ti hi themkhat nahin sei thei ding ham? Hichu hile, iti sei ding ham. Talk show ho YouTube ma upload teng le, comment hi apha pha, comment bolpeh ji ding ta le. Laiya producer pa, Golhang Khailun Khongsai jong ama jong tilkhou jing ding. Jeh chu mihem khat in thil khat ibol a hile, kitilkhou tona hi apoimo la, apoimo lheh jingin na. Kitilkhou to jing ding, kitosot jing ding, I umna cheh uva Pathen henga i taopeh jing diu. Hiche machal jing khantou jing theina dinga. Eiho tua sanga, eiho i nam sunga jong tampi keiho sanga iti sei dam. Bol theina hin nei ho, kihoulimpi thei dinga, amaho hi umdoh uve hin na keiho. Iti sei dam, hitabang hi umda le, Impact TV te umda le, mihem in eihon i lunggel jong kisei khom thei lou ding. Aban le, itabang. Tunia eini jong i kimuto lou ding na. Hiche Impact TV Kuki channel hin ve ho jou, chapang ho hen lang khangthah ho, hung khang, iti sei dam lekha sim chapang hon jong kitilkhouna nei thei diu, kei jong nikhat le live na hin tou ing kating. Lolhinna khat kanei teng tou ing kating. Hitabang, ka lolhinna thu ho sei inge ti jong na. Hitabanga mi chapang jong chu ahin gel te, ahin gel um deh hin. Hiche jeh chun, hiche ahin bol deh hi kei jong ka kipapi lheh jing e. Tuni nilhah a Impact TV Kuki channel a National Gold Medalist Taekwondo a nungah Hathoikim Chongloi toh kihouna hichan hin akichai tai. Muntina Impact TV Kuki channel chipin thei toh so ve jouse mangpha.